tiempo pasa y la vida vuela, las distancias separan, los hijos crecen, y cuando tienes que caminar por un valle solitario y tengas que hacerlo por ti mismo, las mujeres de tu vida estarán lamentándote, orando por ti y esperándote con los brazos abiertos al final del camino. Amigas, hijas, abuelos, hermanas, madres, tías, primos, sobrinos y toda la familia son la bendición de la vida. El mundo no sería lo mismo sin mujeres, y las mujeres somos parte de la vida. Concéntrate en la importancia que tienen las que hoy están contigo. Ser mujer, somos maestras, porque enseñamos que el marido no importa los tropiezos que te dé la vida, salimos adelante, no existe el no se puede. Somos soñadoras, la que te impulsa a que tus sueños hagan realidad. Consejeras con nuestros hijos, con nuestros amigos, incansables, las que nunca se cansan, siempre pendiente de los demás, la balanza de la familia, amorosas, damos amor a todo nuestro entorno sin esperar nada a cambio, las únicas que podemos dar vida a un ser y que tenemos que reconocer que venimos de otra mujer. Y siempre necesitaremos de ellas hasta el último aliento de nuestras vidas. Ese es un... El ser mujer me ha permitido mostrarme como fuerza, sustento, fortaleza, amor y decisión para lograr mis metas. Soy belleza y soy corazón que mueve y transforma. Es una bendición que me dio la gracia de dar vida a un nuevo ser, mis hijos, y a construir mi obra de arte con amor. Nada más contradictorio que ser mujer. Que piensa con el corazón y actúa por emociones e instinto. Ser mujer es ser creadora por naturaleza, no solo porque hospedamos otras almas en nuestro vientre, sino porque es algo constante en nuestro caminar, en nuestro expresar, incluso en nuestro cocinar. Somos improvisadoras desde la mañana en que limpiamos la casa o sacudimos un mueble. Somos transformadoras de dolores en luz y en color para que nadie lo note. Buscamos la perfección, perfumamos la cama y nos arreglamos todas aunque ella más lo note. Ser mujer es aprender de los errores, aunque esos errores incluso te hayan dejado un hijo. Pero somos capaces de proteger lo que amamos. ¡Ay! Es mujer. El primogénito hombre debe de ser, porque un día debe trascender. Nos colocan el estigma que los dioses aplican. Al ser fémina, los derechos se mendigan. Crecemos con el temor de no perder la virtud, reprimiendo el amor en la juventud. Matrimonio fantasmal te dan, porque así no pecarás. La ternura, cariño y pasión, libre sin pecado puedes dar. Pues si lo haces fuera de esto, entonces puta serás. Castigo divino de reprimir al ser. Siendo madre soltera, al hijo sin padre debes sostener. Te señalan como presa fácil para merecer. Al pecado de un amor sin lograr, condenada a la soledad por perder la vida. Si tus sueños logras alcanzar e independiente logras vivir, el costo es caro. Pues te tildan de no tener sentimientos y siempre te reprocharán de abandonar tu hogar y tu responsabilidad. Ni los hijos ni marido valoran el ser maravilloso que hay en ti. No conciben tus sueños ni ilusiones, mucho menos tus pasiones. Se acobardan para que tú puedas servir, sentenciándote a una soledad sin fin.